Por último, riba e tópiko akí, mi ke bisa tambe ku e fiansa aki no ta hisa e debe di pais Aruba. M'a pone kos aki, ma nan ta bisa na ingles, m'a bold e, pa asina hende por mira bon, promé ku e krítikanan kuminsá, e debate bai bin, bo ta komprendé? E fiansa aki no ta hisa e debe di pais Aruba. E debe asta ta bahando. I pa esaki, mi a prepará tambe un ratu, si nos bai na otro sheet, ku ta e di dos tópiko ku mi ke presentá awe, tal kual ku ta e debe di Aruba ku ta bahando. Pasobra esaki ta un prioridat di gabinete Wever Croes pa baha e debe di Aruba. Nos a bisa esei den kampaña, nos a splika boso di e mega debe ku Mike Eman a laga atras, sobre awe Mike ke papia trobe di tene ki eta duna placa ya, eta redobla, eta hisa placa, pero ni un rato eta bisabo di unda e ta sak'é. El a haya 8 aña, el a hasi deshasí di e lugá aki, pero ni un dia el a perkurá pa splika kon e ta baha debe di pais Aruba, pero awe mi ta mustra ku hechos kon gabinete Wever Croes ta bin ta baha e debe akinan. I sigur, si bo mira, ku nos ta hibando un kombinashon, ku nos a presta menos plaka, i bo por mira esei tambe, m'a duna boso un relato awor di kon nos a bai riba merkado lokal, pa asina baha e preshon di merkado dus internashonal, pero tambe e hecho ku nos a laga défisit nan di 400 mion florin di tempu di Mike Eman, nos a laga esei pa awor ku nan tin surplus na pais Aruba. E hecho ku e surplus aki tambe ta bai ora nan pa baha debe di Aruba, a pone ora ku e kombinashon aki ta pone ku e debe di Aruba ta bahando di un manera aselerá, e ta baha lihé. I si nos tuma un ratu, lokual ku ta nominalmente esta e suma mes, nos tin ku mira ku lokual ku ta e debe, ora nos wak e promé kwartal di aña 2022, i pa ku esaki mi ta kompartí e sifranan di promé kwartal di aña aki, lokual ku ta sali den uitvoeringsrapportage, e URK, manera ta wòrdu konosí, ta wòrdu publiká awor akinan. Aki den bo ta mira ku den e promé kwartal di aña 2022 e debe di pais Aruba ta na 6 bion florin, 6 mil mion florin. Klaramente, nos ta tin un pandemia, den kual ku e debe a subi, pero promé ku esei, Mike a laga su legado, ku ta un mega debe pa e pais aki, el a kana bai i trata kuné, nos a deal kuné, i ora bo mira resultado, na 2022, e promé kwartal, 6 mil mion florin, i ya bo ta mira, e promé kwartal di aña aki ta demostrá ku e debe ta baha bai na 5.4 bion florin, ke men 5.400 mion florin na komienso di aña 2024. Dus esei ta e sifra nominal, dus manera ku ta, bo ta wak e, pero ora bo relatá e sifra aki tambe na e bo ekonomia, sobre ku nan tambe hende lo bisa, ah, ta paso ekonomia krese, p'esei ora ta mustra menos, no? Bo ta wak nan den forma apsoluto, nominal, el a baha, pero tambe ora bo kompará ku e kresementu di ekonomia di pais Aruba, bo ta mira ora nan ku den e promé kwartal di 2022, e debe debt to GDP, manera ta wòrdu yamá, tabata na 6, na perdon, na 6.4%, i esaki ta baha bai awor akinan den promé kwartal di 24 na 73.4%. I mas ku klaro, ta demostrá ku Aruba ta riba e bon kaminda pa por yega na 70% di debt do GDP, manera ku a akordá ku Hulanda pa Aruba por yega esaki na 2027. I manera nos ta mira akinan, no e sifranan di mas resien ku mi tin, nan ta indiká mi ku ya kaba a manera ku nos ta, as we speak, as of today, e debe aki ta na 71%. Pero esei e sifranan despues nos lo publiká. Ke men nos ta yegando na manera aselerá, nos ta bahando e debe di pais Aruba.